monga. Kawai wa mea ia ke tau fia e mau fia. Kei huluanu la te mau whawhetai. Koe mau whamaro. He koloa e a Fiona, ngā ke wha. Lau tā kua ki ai ho siasi. Ako tūku oi siasi. E ke family, mau fia ke whamoni. Nea mai ngani kau pōuri. Mau keresi ke whamoni. O tā ke hea mahi, oi a Fiona. Nunga ia e mau loto whamaro e tā kua ke moui mau rawe ai. Rei pe, lau maari e pe, whalau whamo puna hau ei. Rei pe e, whakaua kōga maari family. Rei pe a kailan tau e tui. Pai pai vai, vai me uta mo kapata pure. Rei pe a se tuata. A mai ngahi, mau tunga le sesi. O mua ki mau fia. Rei pau ui e ngau e kakara. A ngai mas kola mo e mon. Au eki e kau fine eki. A tau whatuma motu a rotu. A pue po ke ngahi poutu liki. Mau utai. Ai whanua maro. Te lau whakitai ai. Ai pou eki whawhine mo e mon. Nai koa e hae mau kau he lau. Ke toi tau koe ni, ke mau kātoa mai, ke tari ui moui. Ke ui e whai a Fiona. Ke mau tari koau, mau whamoni. Ui, ko ke whai mai. Ke ui e maarion. Kau tari atu e hara hara. Kau ke whakai ngai e koha ngai pēa. E hi whātau maari ani. Ke ne ufi e mau hara. Ufi e mau hia. Lau tāpua ki ai e kua whine o moa hemoni. Ke kātoa mau inga muma mawha. Kuna wausi e tau whakolo koe. Pakitai e mau lau maari e whamore kore ke a Fiona. Tōki toa e mau whaianga. Tawe anga i pēia ho mau anga kakano. Ai vai ke tuituri atu ke haki puke ke o mauri o ni. Vai ho mau anga ne kinata. Mau whamaro e o tua. Ho mesi. Wanga o wha. A whetau hao. Whamore more e mau ngā hianga hia. Ke tau toi tā kau me moe a Fiona. Wata whakoroa koe ni ka mohono tāpuaki. O hapai atu o siasi. Ngai tūnga whare kotoa. Ngai whamiri o siasi. Ngai whakau ako ka maa o seto tāma kau mautu a kotoa pe. Mau hapai atu mau waskouma. Ngai waskoula. A maa hou ek whawhine. Hapai atu ke orita mo whelau o whai a Fiona. Nunga aku pēki ha Fiona. Whai me rangi na nau tāpuaki. Whai me rangi na hato whakawhanu kerese nau mohi. E hau koe tari, ui mo tāroto mou i hau koe ni. O ku whato me ai, ai hawhano ai e toi tau e taha. E toi tari ui ke nau kau ai. E reo whoka e hoi, ka pau tau whosio ke kohi ni. O maumana atu ngā leo. Nau kau he pue. Apu nau tātāro mai ne kau ai koe. Amore me kawena whakonferenis. O siasi meranisi mau kau ai. Me tau e ua koe. E mau sio ki mui. O manatu meri e ke koe ni. E mau whitaki ni ma whanaha o laka ki muku. O laka ke kahau me tai roa. Ia mo oni. O i keresi me mou i maarioni. E ne hino i ki mau tau he whoroga ana koe. E mau lau tāpua ki ai. Tāpua ki mai si kau tangata eiki. Renga ka maa taurepa. Mai kau tangata eiki mau heni. Wanga keresi mau inga koe ni. Popou.
talo to moi, pai ngai, pai ka mai ngai wei. O pai o do ale mau moi. Kotoa dei mau dolo, hiwa pa marot. Kala mo mo se mui mo mau whanau. O pai o kotoa pehe te whing, tō maha kāpua. Ma lau monu, mo lau koroa. He keresi, kuma winasi ai, he maa keresi koe. Pai aha mau kāpua ki. Wawa e whenau lau lotu me whakatai no whiani. Ia Jesus Christ te koe aro, mau whamau i. E veni.
Pahe tono kumataha, te kumatalaga ni on komo kulu, ki ono tono kumataha PBS. Alo bebi, pahe toka, des hono kulu ke tono kumataha. Aia pehea hano kakare. Koe waifi kita, ko hai tene maa. He ko hono mahuina, o ku holu he maka kula koloa. O whalama ke te ia, ai loto hon luse pani ti. Te ai he tau whaau ke maa koloa, e i kai tene masi. Ko le lei tene whai maana, o i kai koe ko. I he ngai aho ko toa o ene mo. O kune komi i kulukulu i sipi, mo i whalakesi. O ne ngāwia, ake hanima fie ngāwa. Koe waka whakatau tofu kei. Ene om, ene mea kai, ni e mamao. O kune tūha ke keipo ui. O tuwha mea kai hono whāni. Mo e dinasi, ke ene kau whethi. O kune whakatau kia konga wā, o whakatau ia. Koe paana o kuku mai, i ngā oe a hono lima, o tō aki, hano oe mai. Kono no o wala, koe whai mālo ki, pea kune whakawheseka hono lima. O kune si, tā ko fuare lea i whakatau. Karuai o kui kai mate, ene māmai he pō. Hala e hono nima koe, ke tu unga amo. Pe hono lopi koe, ai nisi ni filo filo. Koe lopi ia e te koe ia, o kune kumaki atu ke mātalo. Te koe nima e te koe ia. O kune ara aki te masina. O kune kai tene mana na he te sino. Te ria hano whāni. He kukofu hano whāni i kotoa. Aki a mea kulokula. O kune ngāpi mea whakamuru. Maana. Ai tu benu hina. Moe kula tau po uri mohana kofu. Koe tangata i loa kuse whāni ti he matang koro. I he ne nofo moe mātua o whonua. O kune ngāhi tu penu sote o whakatau. Pea kune atu noo ke kau finisia. Kono wala tā kai, koe mo ua, moe tu unga malu. Pea kune kata ki he aho amui. Koe tau hano mutu koe koto poto. Pena i nofo e lau o wha. O kune rama i ngahi alunga o hono whāni. Pea kui kai tene kai. Ai mea kai o whakiko piko. O kutu hake e whāna o kata la manuki ai.
Amen.
si ko fai au no wia ki me tau. Taria ko mau whatongia ki whai. Mau momoia tuia o moa. Na lau e ni o si. A koe ni me a inasi ko mau tō mai, ko mau no tu tāpu ati mai. Te whakahi a te krese a fiona. Tāpu ati mai o siasi, ngahi ai ana mea, ko tō me ai, ai ruku koe. Para mo ia kauna whahanoa pai, monui a whanonga e kauna. Tari lo tu me whakawhitai ni a kaisi whaaro mau whamui. E veni. Teike, pai hoki ngā Vai,
Vai hiwa, e kau hiwa. Vai walahi, SSI ka mai kau hiwa. Alo mo fine moi, au sia tau whama. Tā mō kuai, whai ka mani koe, e whai atu hatau maranga, wa kumi hatau tāpuaki, e taritari ake koroa te teu, e hifo aki me whonga e ngahi whae, ngahi waifi, e kau whewhine, o monga hea moni, e tari ui moui, tau wanoa ua whāki. Lau ea honi we tāpua ki makehe mai motuani, te mawe whainga maari e koe. Iau tō e pouri rotu whare, koe sia si. Au tāke e ai o whae tua uni whamawhana e tau lote, uta lau maari e. Au pau ai ni whainga maari e koe ni ke tau mārari, ke tau whietira. Kātoanga, Neo mo hoa tatau, mo iwi e maameo ni whai mai. Ves mana ngau toi paro veti, tono fulmaka hai mahe, wai wai me si, o tokolahi e ngahi o whiwhine mo whai whita. Ako koe, o kuke pulu i ate ni nau tonu kotoa. Kawenga maraha, o kui kai, au toi tatau. O wirai au tatau. Kakau nau tāpuaki, mahina koen. Potu e siasi, kātoanga e tonga mo ni lotu. A maui ngā make e tariui e potu ngā e whawhinu. Lau tāu e historia a tonga. E tau hiki whanua mai moina. Eu tau kau ai koe mai taimi o e whamoni, koe tari o tau ui, koe tāloto mo ui. E whakai o tau lau maari e ke a whio mai e tua. E koe tanga mea moni e a whio mai e maari o. E koe whiwhia e o tau kātoanga e hau. Ai mau ingau haa whawhine. E koe tau mi he kamata ngā. Aki lotoa o mou whahinga, he lao, mo e mawhai, whakapuapuha o e society. Tare toa e uraki mātua mo e tuaki, ai uraki whae, i he komi whake. Koe ngahi mala ku tau kaoni ki ai, koe fua ho mou ai mai. Ko ho mou whaui o whai. Mamani na ngau hi kererei. Kai hanga ho mou whahingana. O ngau hi ke mau mau te a mere ai whatu. Nera tala. Mou sino whohoko a te ai me. Me moura roa ke society. Mono lau. Kanoni aki le hanga hake kau whaulau ha siu. O whatu e ngahi tūtūni. Whai ho tau pai o whapopura, a me kai whewhine e mamani a ko ia o whatau, e mā ke tida, whakatau o nau mau ngā me hoai sūnai. Kei tauhi e ngāhi whanua e nihi e hake lo toro. E ngāhi nao ko ia. E nofo hopo ake a hāwha whine, mo moura roa, ke whiau, ai mou i kai whiau ngā, ka mai hori i mai rusu. E whewhe ai, o tau sōsai e ki hahoni, i heri mo tonga. O kei whare me, ahono tau hi tū whakahoro, ahono tāparasia, tau me kamataama. O kui he marae o te arosia, o e toxic masculinity. O e whamatara ke tangata kona. O whemoe kina hano tai mi ke tāparasia, hawha whine pe toha wai. O ku wheo hi moia, ke maura roa. Mo whakaongo ke te ia ke hene whiema. Ke whakopura e ne moui. Wa whahenga moui pe he. O sosai e ki kona, ke tangata ia kona. Ai moui o ki hei. Rehara e poto solo
o whātua ngai ai tu whunga ai o tua, lai whai ki whahingani. Whai e siwi, ai potoni, e ne ile nau ka kāta e whahinga ka kai koe. Ia tano e watu i mai toru ki haongo whae, e na tutu mai ke tui ke whamau o whikauaki. Mo haongo pepe. E whanau e pepe koe o se autoru whanau e pepe koe. Ia mohe whae koe tatao e ni tamā. Ia ofo ia e pohuri ilo kune mate. Ia toro ato whawhetoni mo e pepe a e kune maa mohe. Ani ale pepe mo ui mo mea e taranoa. A tutu atu ke tui. Na reale ke tui. Sivi ki maua. E koe utama e. Mo ui une ame. E karo e whae mo ui. Kai koe utama e. O mea e beta anoa e tutu ne whamau. Ai tui o mea reta. E ke whahiua e tama. Whahiua e tama. Kaila e whae na ana e tama. Nai mo ui. E nai ngau e hono whatu. E whamatara a raktu i. Ngau e hono whatu e ofa geni tama. Oua e tama te ia. Ale e mai whae goe ni tama. E turo ni ai Solomone. Ale ke te ia tama si o moui. O au pito e tamte. O e whae mo ni e na. Ai whae. E nga uta hano whatu. Te ui tamte i e ni tama. Ea koe fita. Ea fita koe ni liru ia me mutuarea e he te ruu. Koe saiwa. Ea uhinga ia ki e rea taunga koe malawa. Whamatara ake rea koe capability. O kuke lama e moe. Ea koe rea ia kukai ki a taha pāte i tau. Koe rea ia kukai ki a taha koe warrior. Koe taha o kumaro, koe taha o kuiwi ia, koe taha o kautaua, koe whamatara ia e whita. Koe rea ia o hanga he poto fotu he tānoa koe ni. Makai, koe whae e whita o hange hapaka whatau tohpe. E ne tofu atu koe aro mai mea kai. Na koe whamatara ke pui tua tānoa koe ia. Na ia koe ngahi baka ke. Na koe mea kai nai mau. Na whai no matua, na pau te tauri. Na i ronga i au ne toa. I ronga me e whewhi ne toa. Au ne whoki mou i hono waka. Moi mea kai. Le tūhake whoki kei mou. Tu whai mea kai i hono whamini. Ina si he ne kau whewhi ne. Talamai. Ala hono ni pako e ke tunga mo. Puke hono lohi koe ai misi filo. Koe lohi ai pe koe ia mune humaki atu ke maura ro. E koe ni mai pe ia. O mune ala mi he masiva. Ke fine ne talakai. Meri he kamata ala. E fine ne popo uria i society o Palestine. Ne tatau tofu na mahunga. Moa mea noa pe. Rea honi. Fotu he poto. Te whamatara Solomone. Tā koe tumu ia. O se fine. Koe mata vera i koe mea i kai ana whalare ki ai. Hoi fua koe mea haha profia. Ka koe se fine o apasia ki a Siova. Koe nia e whamaro ia. E nā koe tumu ia. O kutano a kia i e Solomone a koe ni. O kumau e mawhai koe ia. O kuke malawa o mau e mawhai koe ia. O ka o kuohua. O ngāwe. Ka koe taka apasia ke o tua. E rā u koe koto au whano. Ai hengi moe kohe tuai. E uma ke tu hake ne whanau ke tāmanu ki ai.
Moro ku se pani ti ke whamalo ki ateia. Ka pau o ku more a pasia ki ateia. Ai po ke ta. A whaoa ka waifi tua ke se pani ti o whata monu. Ke maa mohe tangata e ki e ke mati kona e mpawa. Kasi ke whai pe ngā aue ka moe filo e o ni maa. Whaoa mo ke tā monu mo whamalo. Whamalo whewheu ke mohe. O whakaukau ke lau e sāne ho e whawhine. O whakaukau e ki rea koe ki whananga. Ki legend. The Irish legend. The ki whamatara te goa. Na owa taimi o tua kono whoku koe mo toru. No ngau hi. E aho kono. A wea tā noana e unu mai a nero ni makaya ki he o tua. Te anitāne ki he o tua. I misi ke he mia. Me he misi ki mua. She must be functioning in all kinds of situations. She must be able to embrace several kids at the same time. Te aupune koke mai ni whanau. Ka pau o ku nau tōke, nau lavea. She must do all this with only 2 hands. Cures herself when sick and can work 18 hours a day. E fia a ni lo fa matala pe o. It's impossible to do all these with just 2 hands. Ko ha molto lo makehe mai ni. Te unura te a ni lo fia tu pe ala i fo ke ni mai i misi. Ani tangi o tua. This one is so soft. Molua me dia in this one. Vola you go, she's soft. But I've made her strong. You can't imagine what she can endure and overcome. Can she think? Not only can she think, she can reason and negotiate. Ala te ane loke ko wa he whakawhatapu o i misi. Tene tāne ki he otua. Waki mau he tutu. Tāne otua te ane loke. Igai. It's not a leak. It is a tear. What's it for? Our angel, the Lord said, tears are a way of expressing her grief. Tears are a way to express her doubts, her love, her loneliness, her suffering, and her pride. Aura ne ro fia. Ngahi whakamatala, o whakamatala kia ia e otua. Ana he poto, o toi whamanatu mai, i ngāwe, o mo oi a hāwha whinu, i whakaukau, o sāme ulua ki, ai lue mai tau hi, o tō e ne akau he ngahi mangai bai. Tō ke mangai bai, te ako ne fua he tō kai ko tō. Tau tā mai, kono lau kai mai, tā mai sāme, koe a kau nai tō, koe a kau tutu. O te sioroto ki awe tau i ngowe, nofo whakau mai, ki e tenga nā ne tō he mangai bai. O ne whakalau no toa, ai taimi ke fua ai, o no tō kai. O mea I me kainga, ai fua koe I he tō kai, e fua le. Ka o se tō kai, o te aha ki foi fua.
asi mai nai ma te kuia be tau hino. Na mo ilo be na na to hino a o kai dia ina no be. O be hili ai bakai o mau morerei. Kani tuku mai ke mo whae neu kai hana marawa e a whahinga oi mo wini. Ngata meho mo whahinga. Pea nei te tawa aro e punake ono mo furu mataha. Ono me au whama furu mataha. O hange koe hosana, hiwa hosana ko mo whae a honi. Ke hua mai a hiwa ko ia. Ke tawa aro a nai kai whainoa hono ngauhi. Mono ngauhi, mono whoku ki mo toru. E o tua a haa whawhine. Hiwa mai kau whawhine. E ko mono maruia. E ko mo whahangani. Nai horo aloia. A mo tauhi o mo hanga tae te mau. Na whiri ha mo taha. E whae kia hau. Ko e au au ia. Ai whamatawa. Ai tagai ngā e tua. Ki haa whawhine. I he kuata koe ni. Koe ao e whakakai ngā mou i ta moe o tina ngālo e o tua. E historia u kai ara mawete. Ai hoko e misa i au whae ni o tau whahinga. Koe whahinga nai no whokuat. Talakai te whakatau ki hefu mo mea noa. Ka kua hiki e o tua. O tuku. Ki langi lau. Te whotu hono i misi, te hono whamatawa oku i kai hana te tau, ka oku keheane mo keheatu, ai whiwhine oku mo oi, ngā ore mo apasia ki heo tua. E neo mo tokolahi e kau mo whiwhine whaitita, ka ko koe oku ke huru anoa e te kina toru kotoa, e uke taka mo e whai apasia, e ukai hau te tau he koe ni me ka hau, o tala monu atu. Awange mo mawatani foto e keresia, kalaisia, e langa o tau whai, a me taimi ki tāniti, e wawhai tamai, e alo, e laumani marioni, e meni. Whānau, ono fu mā, whānau, whānau,
e whakatai ki Purelangi. I he whakiri, whakresi ma tau tonu. E tau kei kautahai ki whamoni, ki tāpuaki, tau bouai, ki tau whakoa. Tai rei, toa pei mo tōru hoe ki whawhiri. I ngā hiwāsa koura, whamore more. Au lau tāpuaki, hapu koura whamohi, o mō mea he. Whawhia whia kau whakaya. Oia kou tani ko toa ki mo tōru, ko toa pei, watāga mō reka mei, mai whakaua